Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, d tawriqt n temseḍsa. Tamseḍsa, ad tt-id-nebdu, axaṭer Dda Muḥend yestufa, yettaḍsa, yebɣa ad ken-id-yessiki. D acu ara wen-id-ḥkuɣ? Ad wen-id-ḥkuɣ kan ɣef yiwet n teqsiṭ teḍra-d i yiwet n taddart dagi ɣur-neɣ, i taddart n At Seksu s Zbib, anda Dda Maǧid, taddart n At Seksu s Zbib, yettabaɛen akk timsal akkenni, la physique, yiwen ubrid yeqqim akka yetwehhem. Akken teẓram, i lɛulama imeqqranen di la physique, Newton, Einstein, anwa wayeḍ-nni, Galilée, wid mucaɛen akkagi, surtout la physique, kul yiwen d acu i d-yesnulfa. Gar-asen winna anda teɣli-d tteffaḥt ɣef uqerruy-is, umbeɛd dinna idécouvri-d ɣef l'attraction terrestre, la loi de la relativité, akk leḥwayeǧ ur kent-fehmeɣ ara, mais Dda Maǧid n At Seksu s Zbib ifhem-iten. Ɣef wayakini terra-d lwelha-s yiwet n taluft, imi yeqqim netta yeṭṭes, mačči d tiɣimit i yeqqim seddaw n ttejra, netta s uṭṭes-nni yeṭṭes. Yebɣa ad yeṭṭes, ur t-yeǧǧi ara yiwen yizi ad yeṭṭes. Izi-nni, teḍra-yaɣ-id akk, mi netta yerra-d lwelha-s, axaṭer netta c'est un scientifique. Donc, yerra-d lwelha-s, izi-nni yuɛer bac ad t-id-teṭṭfeḍ. Ad txedmeḍ akk, ad txedmeḍ akk, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad tawḍeḍ akk, ḥbek ad tewteḍ akka, yufeg. Ruḥ ṭṭef-it-id tura keččini. Ay, yeqqim-as akka, yeǧǧa yeṭṭes akkagi, yexdem akka, iɛuss-it akka, iɛuss-it s uṭercun, iɛuss-it s uǧurnan, ur yessaweḍ ara ad d-yeṭṭef izi-nni. Acuɣef? Axaṭer ifekker, ifekker, Dda Maǧid n At Seksu Zbib, ifekker, ifekker, yufa belli izi-nni yesɛa un radar. Un radar i d-yettdetektin mliḥ afus imi ara yaweḍ ad t-yewwet yiwen. Ah. Ur ttaḍsat ara. Donc, yenna-yas ihi wakini d yiwet tikti i ilaq ad tt-zzenzeɣ, ilaq ad d-ṭṭfeɣ izi-yakini, ad t-analiziɣ qbel nekkini ma wwiɣ-d microscope, et cetera. Neɣ ma ulac, ad t-awiɣ ɣer ḥedd leǧnas akini ifazen, yettnaɣen s les missiles, winnat, ad sen-iniɣ analiziwt izi-yakini, yesɛa radar i d-yettkaptin kter akk les radars-nni anti-missiles i d-yettilin ama i tmura n Ccerq Alemmas, ama di l'Ukraine, ama anda nniḍen da ttilint lgirrat. Yenna-yas, takini d tikti ad tt-zzenzeɣ s yisem n taddart n At Seksu s Zbib. Voilà. Problème, tesla taddart n At Seksu s lebṣel, rran-tt i teḍsa, rran-tt i teḍsa. Nutni déjà allen-nsen deg mi ara d-kkren ttrun. Axaṭer taddart n At Seksu s lebṣel, lebṣel-nni yesruy-iten-id. Mi yeqqel, ṛwan taḍsa, ttrun ktar i teḍsa. Alors, ar tura, tudrin nniḍen ur fhiment ara ayen i tettru taddart n At Seksu s lebṣel, est-ce que ɛla ǧal taqsiṭ neɣ tikti-yakini n Maǧid n At Seksu s Zbib, neɣ ɛla ǧal lebṣel-nni i ssewwayen i taddart n At Seksu s lebṣel. Voilà, wwiɣ-awen-tt-id, inwet-aɣ-id kunwi d acu i twalam deg-s tikti-yakini, ad ṭṭfen izi-yakini, ad t-analizin, imahat ad d-afen sser, le radar le plus performant di ddunit, yesɛa-t yizi, ilaq ad t-kupyin akkenni, bac akkenni ad rebḥen lgirrat, awer d-awḍent ɣur-neɣ. D aya kan ad d-nini, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Dda Muḥend yestufa, yettaḍsa, yebɣa ad ken-id-yessiki. Tanemmirt-nwen, ar tufat.